Fretilin lamenta ho aktu manifestasaun ne'ebé lakon kontrolu hodi rezulta manifestante sira tuda rahun deputadu sira-nia kareta. Xefe bankada Fretilin, deputadu Aniceto Guterres Lopes hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira, segunda-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Nia parte agradese ba manifestante sira ne'ebé organiza malu hodi halo manifestasaun hasoru Parlamentu Nasionál, maibé nia parte lamentavel, tanba konsege mosu konfrontu no lakon kontrolu husi manifestante sira, hodi rezulta kareta deputadu sira-nian balu rahun, inklui Embaixada Uniaun Europeia, nune'e mós kareta PNTL nian. Tuir nia, halo manifestasaun ne'e nu'udar liberdade espresaun sidadaun ida-idak nian, maibé tenke espresa ho loloos, la'ós atu harahun fali sasán no hakanek ema. Ha'u agradese liu ba manifestante sira. Sira ne'ebé organiza manifestasaun, i só ke ha'u ladún kontente tanba ohin iha bentrokan uitoan. Sin. Bentrokan uitoan, tanba barak ne'e dala ruma ita lakon kontrolu. Ema ida-idak ho ninia mai, ho ninia emosaun, ne'e ita lamenta situasaun sira hanesan ne'e, porque manifestasaun ne'e liberdade espresaun, liberdade de opiniaun, sidadaun ida-idak iha direitu. Maibé kuandu ita espresa ita-nia hanoin, liberdade ne'e ita tenke uza la'ós para atu estraga sasán, ka muito menos atu ataka ka atu hakanek ema ruma ka ou deputadu. Prontu, mas ne'e esesu husi asaun ida, ita hein orsida buat hotu la'o tuir prosesu legál nian. No tuir observasaun iha terrenu, iha manifestasaun ne'e konsege mosu konfrontu, tanba manifestante sira foti fatuk tuda ba edifísiu Parlamentu Nasionál ne'ebé rezulta estraga kareta balun. No autoridade seguransa ne'ebé halo hela seguransa iha fatin refere, foti kedas asaun rigorozu, hodi tiru gás lakrimojéniu, ne'ebé halo manifestante balun monu kedas iha fatin. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.